Reka ngusuze nshuti mukunzi udukurikira gatanu kuri gatanu, wowe uherereye mu Rwanda haba mu majyaruguru, amajyepfo, uburengerazuba n'uburasirazuba ndetse no mu mujyi wa Kigali, mwifuriza kugubwa neza ndetse naho utuye hanze y'igihugu, muri diaspora mbabwire ngo iyambu kabisa mukomeze kugubwa neza. Turabakunda cyane rero, iyi ni Mura TV mwateretse ngo tubagezeho amakuru n'ibiganiro bitandukanye bivugwa hirya no hino ku isi, amakuru yo mu Rwanda, mu karere ndetse no mu mpande enye z'isi. Turahari ngo tuyabagezeho gatanu kuri gatanu, ntabwo uzigera ucikwa. Icyo usabwa nta kindi, kanda subscribe tuyiturane ibiganiro byacu by'ubutaha, ndetse nawe rero wamaze kuba wayikora, uri umuntu w'intwari, uri umuntu w'ingenzi, uri umuntu ukomeye cyane kuri Mura TV. Tugufata nk'umuntu, inshuti, inkoramutima yacu ya hafi. Kanda subscribe dukomeze tubane ibiganiro by'ubutaha. Rero reka tuze tubabwira amakuru agezweho hariya hakurya muri RDC. Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Felix Tshisekedi yagaragaje rero ko ingabo z'igihugu cyabo arizo zizagarura amahoro n'umutekano mu burasirazuba bwacyo, mu gihe rero amahanga amugira inama yo kuganira n'umutwe witwaje intwaro wa M23 kugira ngo rero bakemure impamvu muzi rero y'ikibazo. Mu ijambo rero yagejeje ku bagize imitwe yombi y'inteko nshinga amategeko ya RDC kuri uyu wa 11 Ukuboza 2024, Perezida Antoine Tshisekedi yatangaje rero ko iterambere ry'igihugu cyabo riri gukomwa mu nkokora n'umutekano muke mu burasirazuba bw'icyo gihugu. Rero yongeye gushinza u Rwanda gufasha M23 muri iyi ntambara rero yatangiye mu Gushyingo 2021, agira ati abanzi b'igihugu bakomeje kugenzura ibice byo muri teritwari ya Rutsuru, Masisi, Nyiragongo ndetse na Rubero, bagatera rero uguhunga kw'abaturage benshi. Ibirego rero byo gufasha M23 u Rwanda rwabiteye utwatsi keshi, rero rusobanura ko nta shingiro bifite. Rwasobanuye rero ko ahubwo ingabo za RDC cyangwa se Republique Democratique du Congo zikomeje kwifatanya n'umutwe w'iterabwoba wa FDLR muri iyi ntambara, kandi ko bihuje umugambi wo kuruhungabanya. Uyu mugambi rero guhungabanya u Rwanda washimangiwe na Perezida Antoine Tshisekedi mu mpera rero za 2023, ubwo rero yavugaga ko azasaba imitwe yombi y'inteko nshinga amategeko uburenganzira bwo kurasa i Kigali, mu gihe rero umutwe wa M23 warasa mu mujyi wa Goma. Uyu mukuru w'igihugu rero yavuze ko azanatanga ubufasha mu gukura Paul Kagame ku butegetsi, aho Perezida rero Tshisekedi yaje kuba atangariza abagize inteko nshinga amategeko ko kubera gushikama kw'ingabo z'igihugu cyabo n'ubufasha zahawe rero n'umuryango wa Afurika y'Amajyepfo SADC zashoboye gusubiza inyuma abo yita abashotoranyi n'ababashikamiyeho bose. Akaba rero yagize ati kubera gushikama kw'ingabo zacu n'ubufasha bwa SADC twasubije inyuma rero abashotoranyi n'abashikamiyeho bose, batekereza ko rero bashobora kugera ku ntsinzi byoroshye kandi by'ako kanya. Nubwo rero uyu mukuru w'igihugu yatangaje ko ingabo zabo zasubije inyuma M23, uyu mutwe rero witwaje intwaro wakomeje rero kwagura ibirindiro muri Kivu y'Amajyaruguru, winjira muri teritwari ya Warikare mu kwezi rero k'Ukwakira 2024, inafata rero ibindi bice muri Rubero nka Kasage ndetse na Matembe. Perezida Antoine Tshisekedi rero yashimiye abasirikare ba RDC, abarwanyi bo muri Wazalendo n'ingabo z'ibihugu by'ishuti zapfiriye ku rugamba ubwo rero zari zihanganye na M23, ashima rero SADC kuba yarongeye ubutumwa bw'ingabo zabo muri Kivu y'Amajyaruguru uyu mwaka. Mu gihe rero kuva muri 2022 i Rwanda hakomeje ibiganiro bihuza u Rwanda ndetse na Republique Democratique du Congo cyangwa se RDC, Perezida Tshisekedi yashimiye rero mugenzi we uyobora Angola
João Lourenço ubiyobora rero nk'umuhuza washyizweho n'umuryango wa Afurika yunze ubumwe ku bw'umuhati afite ugamije kugarura amahoro n'umutekano mu burasirazuba bwa RDC. Nubwo rero Angola u Rwanda ndetse n'ibindi bihugu ndetse n'indi miryango yose mpuzamahanga bishimangira ko ibiganiro by'amahoro hagati y'impande zishyamiranye ari byo byakemura burundu ikibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa RDC. Perezida Antoine Tshisekedi yagaragaje rero ko uko nawe ubwe abibona. Uyu Perezida Tshisekedi yasobanuye rero abagize inteko nshinga amategeko ko muri 2023 yatangije gahunda rero yo kuvugurura igisirikare izatuma rero abasirikare b'igihugu cyabo batanga umusaruro ufatika. Ati rero mu mwaka ushize natangije rero gahunda yo kuvugurura igisirikare kandi ikomeje no muri uyu mwaka kugira ngo izafashe abasirikare gutanga umusaruro mu kazi. Nizeye rero ko iyi gahunda izafasha kugarura burundu amahoro isigasire rero ubusugire bw'ubutaka bw'igihugu cyacu. Perezida Tshisekedi rero atanze ubu butumwa mu gihe rero ategerejwe mu biganiro bya Rwanda tariki 15 Ukuboza 2024 biteganyijwe ko rero azabihuriramo na Paul Kagame w'u Rwanda ndetse na João Lourenço wa Angola. Iri jambo Perezida Tshisekedi yarigejeje ku mitwe yombi y'inteko nshinga amategeko y'iki gihugu cya Kongo, aho rero yaje kubagaragaza ko abasirikari ba RDC aribo bazagarura umutekano mu burasirazuba bw'iki gihugu. Minisitiri w'intebe rero wa RDC Judith Suminwa Tuluka yakurikiranye ijambo rya Perezida Antoine Tshisekedi yiturije. Hanyuma rero y'iri jambo yafashe ifoto y'urwibutso. Uwo ni Perezida Tshisekedi aho rero yari kumwe n'abagize komite zimwe mu mitwe y'inteko nshinga amategeko. Ni ibintu rero bitangaje akumva rero ngo Kongo ishaka kuvogera u Rwanda. Ni ibintu bidashoboka, ni ibintu bitabaho. U Rwanda ni igihugu gitoya ariko gikomeye gifite imbaraga zikubye rero iza Kongo, ku buryo rero ibyo Kongo yibwira byose turi kumwe n'umusaza nta mpamvu yo gutinya, nta mpamvu rero yo kuduhabura, kuko umusaza wacu Paul Kagame atubereyeyo n'umurinzi wacu. Rero ntacyo twaba rero tumufite, turamwizeye. Rero mureke rero tujye dusengera igihugu cyacu kandi dukomeze dusengere umuyobozi wacu tumusabira imbaraga zituruka ku Mana kugira ngo akomeze atuyobore atugeze aho twifuza kugera. Natwe rero ubwacu tujye twirinda rero guhungabanya umutekano w'igihugu cyacu ubwacu, dufatanyiriza hamwe rero n'imbaraga zacu zose twubake igihugu cyacu tuzagera ku byo twifuza. Reka tujye dusubikiye hano rero babwiye ngo amakuru yacu nakagaruka. Ndi mumvaga rero nk'ibisanzwe ni wa muntu wanyu Gift Mura, ndabakunda cyane. Ciao ciao.